ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอถวายความเคารพเถรานุเถราทุกรูปพระธรรมทูตทุกท่านขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกประเทศอเมริกาวันนี้ตรงกับวันที่16เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2565วันนี้ตรงกับวันพุธเป็นวันที่ทุกคนต้องทำงานทุกคนก็ลดราวันอัตภาพมีโอกาสเดินไปข้างนอกก็รถราติดกันมากมายพอสมควรทีเดียวรถติดรถอะไรมากมายเพราะว่าเป็นวันที่ทำงานต้องโดยเฉพาะสายเส้น580หรือว่าวันต่างๆนี่รถก็ติดก็เลยจะเป็นต้องรีบกลับมาเพื่อจะออกรายการให้ทันนะวันนี้ก็เป็นตรงกับวันพุธก็มีเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องต่างๆซึ่งก็ถือว่าเราต่างก็ได้พยายามที่จะนำหัวข้อที่คุณโยมได้เพื่อความสนใจให้กับโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกวันนี้ Good evening Know what you choose know Know what you choose know And today we are bringing a topic talking about know what you choose know The meaning from that what would you like to know? What you want to know or do not want to know? Something you do not want to know, but you know. Someone you don't know, but you know. And something you know, but you do not know.This sometimes very difficult to have the meaning. Sometimes know is because like a knowledge or something or know. You want to know something. I do not want to know anything. There are two kinds of that. You want to know or you do not want to know. Or what you should know, what you shouldn't know.We have two things. The first, you have to know. Very important that. Sometimes not important, but you want to know. Opposite. Nothing like the news, the fake news, or like not the right, the fake news. A lot of fake news. You should not take that.Because sometimes it's not the real, that's the fake. But you want to hear the fake news all the time. But better do not block. You block yourself. Do not hear any fake news or you shouldn't know.The first time the Buddha says you choose know, very important. The main thing, the first, you have to know the first, very important. You know age, the first know age. But you have to know your age.From we call like a 10 year from now, from beginning, 10 year, what you want to know. And also that period you are baby. You know to try to know something. If when your mom, they not allow you to know, but you want to know.That is
That is the age, 10 years, the first 10 years. The first 10 years you try to do many things. Try to do sometimes very hard for you to understand. But you do not know, but you want to know. Ask mom, what's that? What dot? What they mean? After you know something, like 10 years, later 10 years later, I mean the first 10 years and the second 10 years. 10 years from 10 to 20. From 10 to 20, you learn many things. Try to learn, but you have to learn. But you do not want to learn. Even your mom and your dad try to guide you about, put you to study. Put you study, but sometimes you go to school, just play, not pay attention to study. Like go to school, but sometimes the kid or student go to the school, but from home, and they do not go to school. They go to other thing. Go to the play game at some shop game. After the time over from school, you carry your book back to the home. That is sometimes some student, for example, right? That means sometimes your mom or your dad, they want to learn. They put you to learn more and more, but you do not want to learn. That is sometimes we call you should know, but you shouldn't know. And also the 10 years later, after 20 to 30, you also finish education or graduate, and then you can know what you want to know. That means you are old. That means your age can be no more than that. You have to study. You have to know more. You have to know more because for the future. But your mom and your dad try to put you study what you like to study. Even some student, they want to learn and seriously, and then he finish and he get a good grade, and he get a job, a good job, and also he collect, he save some money. That is the 10 year from 30 to 40. That is the time for you to have a new family, or get married, or new family to get a job and buy the house or car, whatever you want to do, or whatever you want to. You save your money and then buy the house. And that is you can get that. That means you have to know your life. What is for the future? Because we have today, should have tomorrow. No today is no tomorrow. If you have no today, how come you get tomorrow? The first time you have to have today and get tomorrow and the future. Present, past, present, and future. That is because after 30 to 40, that means the time for you have to know more and more to respond of everything about your family. That is the time for you to take care the old family. That is you should know very well. Otherwise, how can you take care the family if you do not know?
The eighth important for you have to understand because the time pass by quickly. No one wait the time. You cannot take the time back. The time will be passed by every minute and hour, 2 hour, 2 hour, 3 hour, and 1 day, 2 day, whatever. That the time passed by. If you do not think your time is just always with you, that means you are not understand too much about the time. Sometimes you know the time very well, but you just be lazy. You know everything. You know everything, but you do not know yourself. You know other people, his story, what he do, what he doing. You know everything. You can talk like a story. Everybody know other people more than yourself. And today we would like to tell you know what you should know. Better know yourself than other people. You can know also other people, but not too much. Not being topic to talking about other people. Better you take care yourself. Because important. Other people they do not helping, or sometimes they can helping, but better you have to know yourself first, and second know other people. Or you know other people, but just for knowledge, just for idea, not too much, not in too much, just only know. Better know yourself. The first 8. After 40 to 50, the time for you to your job or many things. You can include your family and also try to do the good thing for or to how to make your family progress. 40 to 50. That is important. That is you can buy or you can get more things. You can get more from 40 to 50. Not, but you should not wait your take not wait your time. Because 50, 40 to 50, 10 years later, you can get no more. And after 50 to 60, that is the time for you almost have to retire. 50 to 60 later, you have to prepare everything for the future. Otherwise, if you do not prepare, that means the time will be almost gone. After, because you have not too much energy, because from 40 to 50 it's okay. From 50 to 60, the power is almost gone. You have to do. From before 40, you have to do before 40 even your job, save money, and do not be lazy. Take it, the job is very, you have to do job every day and not just for wait for your time. And also after 60 to 70, that is the time for you relaxing. Time for a rest, because no more. If you try to get more money, to try to work more, maybe the body doesn't work. Though we to not match with the age, but your mind still. That is you work for with the body. But if you work with your mind, you can still 60 to 70. You can still have your brain can be make you get more money too,
because you collect your energy from 20 to 60. That means collect because you collect everything from that to 60 to 20. That's the time for you take a rest. But you can do because your brain have a lot of knowledge. You can become a rich people too. Can be happy. No win lotto, it's okay. No win lotto, but you can use your brain to create your company, your job, and get some more money. That is from 6 to 7. If 70 to 80, that is time enough to rest. 70 to 80, time for you to rest, not too much working, just relaxing and watch and read some book or relax your mind or study. That is the first time for you. 80 to 90, not too much. No, cannot. Not too much work. Not even you can walking. You cannot walk. Little bit walking. Only sitting and look at your eye. Look at your that is for the important. What should you choose know from that? And also after that the thing to know. I explain summarize from the beginning, and we have to summarize for the know what you choose, know things. Everyone learn from they are doing mistake. You learn from that. Sometimes you do something wrong or some mistake, something. You can learn and then you can bring that story back to your thinking. No, because no one right on the time. Sometimes you do mistake. Sometimes you do mistake, but you try to get that you mistake. You can like a case study to bring that to study the past, what happened, why we are mistake, and then you can bring that topic to talk with your mind, and then you can understand more and more. That is important for thing you should know. And also the past, the number 3, the past is just happen. The past is just happen. You can bring the past, some of that you past. What happened? If okay, the past time you do mistake, you can bring that topic to talk by yourself. Why we are mistake? Bring that topic to learn and get more idea from that, models from that. That is very important for that. Also, number 4. Responsible to word and action. Because you choose know by your own what you need to learn, what you need to know, and also responsible, and also the word what you say. The word what you say, you have to respond, and action. That is important. Something a lot many things happened. You should respond by your word. If you cannot do not say about the word. The word is very important from the mind. Promise
promise what you want to do that is you have to do, not just keep in your mind when the time will be coming soon. The time pass by, if you wait and wait, you cannot get done by the time because of the time pass by quickly. Also, you have to know knowledge. The knowledge is very important. You have to know more and more for your life. Not look at the people a lot. You have to put yourself to get knowledge. Many things. Even you have to study. The meaning you have to study, learn some book and get the phrase all the time. Even you are old. If you are old, you try to get the phrase, study, not just old, but learn something. Get some idea or knowledge. The new thing and compatible with the present because that you was born at that time and compatible with that time can be compromised together. And even I learn about a lot about the new generation, new technology. I do not, sometimes no one know about the computer, iPhone, many all kind of program, but no, not to understand. Because at that time they was born different. No iPhone. 30 years later, before no iPhone, just a normal phone. Samsung, that's normal something. After 30 years more, they are the company they are developed about the high technology. New thing, a lot of new thing, but you have to learn. Otherwise, how you cannot talk with the new generation because they are new technology and also new thing you have to learn that is important for this life. Thank you for your join us for tonight. Thank you, look. Thank you about the many people join us for tonight. And also thank you for from Tommy from Modesto. And also thank you for join us for talking about for tonight. And then we are being topic because let's understand do not know story of the people too much. Only know study more, yourself study more and more. And then the Buddha say, and that's better than sometimes knowledge you have to, sometimes knowledge they have to understand about this. And thank you everyone to join us for tonight. ขอบคุณโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกวันนี้ก็ต้องขอบคุณโยมวันนี้คือนำมาเรื่องคือเรื่องรู้ในสิ่งที่ควรรู้บางอย่างนะไม่อยากจะรู้แต่ต้องรู้บางอย่างรู้แต่ทำท่าไม่รู้แกล้งทำไม่รู้แต่ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่ารู้ในสิ่งที่ควรจะรู้บางอย่างเรื่องบางอย่างเนี่ยเรามันวุ่นวายมากเกินไปวุ่นวายเยอะเราก็ไม่ควรรู้ในสิ่งที่ควรรู้คือถ้ารู้มากยากนานรู้น้อยก็พลอยรำคาญเราอย่ารู้ดีกว่าเอารู้เฉพาะเรื่องของเราเขาบอกว่าสำคัญคือเรื่องอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคุณโยมแต่เราต้องรู้นะว่ามัน10 ปีแรกเนี่ยเป็น
เป็นเด็ก10 ปีแรกเป็นเด็กเพิ่งจะเรียนรู้ค่อยๆ คลานไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าเรียนหนังสือป.1 ป.2 ป.3 จนกระทั่งอายุ10 ปีเริ่มรู้มากขึ้นรู้ว่าอยากจะรู้นั่นคืออะไรนี่คืออะไรคือการอยากรู้ต้องรู้ก่อนอยากรู้10 ถึง 20 ปีเนี่ย10 ถึง 20 ปีปรากฏว่าเริ่มรู้มากขึ้นรู้เรื่องคนอื่นรู้เรื่องส่วนตัวเรื่องคนอื่นแต่บางคนรู้แต่เรื่องคนอื่นนะเรื่องส่วนตัวไม่รู้แต่อื่นรู้บางคนรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างเขาเรียกก็ดีไปอย่างรู้ทุกอย่างดีไปอย่างแต่ไม่รู้สักอย่างไม่ดีต้องรู้สักอย่างหนึ่งนะคุณโยมนะทุกอย่างพอ20 ถึง 30 ปีเรียนจบแล้วพอเรียนจบก็จะมีงานก็จะมีงานทำก็จะหางาน20 ถึง 30 ก็จะทำงานก็จะมีการเรียนวิชาการที่เรียนจบแล้วก็จะทำงานก็เรียนรู้อีกก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปจนถึง30 ปีมีความรู้มากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นพอ40 30 ถึง 40 ปีก็เริ่มวางแผนครอบครัวเริ่มวางแผนครอบครัวหาคู่ครองหรือเก็บสะสมเงินหรือซื้อบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวในการเป็นสร้างครอบครัวใหม่นี่ก็คือ30 ถึง 10พอ40 ถึง 50เริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเริ่มความเป็นมีการหน้าที่การมั่นคงแล้วเก็บเงินเก็บทองได้แล้วก็ถือว่าเรามีสร้างหลักปักฐานมีลูกมีเต้าได้แล้วพอ40 ถึง 50แรงเริ่มถอยลงเลยนะยังไม่หมดแต่ยังมีกำลังใจยังทุอีก40ก็สู้ไปอีกทำไปเรื่อยจนถึง50สร้างนู้นสร้างนี่โตเก็บเงินเก็บทองไปเชื่อบ้างตามกำลังที่เรามีอยู่ครับพอ50 60เนี่ยเกษียณแล้ว60 ปีเริ่มเกษียณซึ่งก็ถือว่าเราเริ่มงานมาตั้งแต่อายุ20 ปี30 ปีมีเวลาในการทำงานอยู่30 ปี60 ปี60ก็เกษียณราชการ60 ถึง70กำลังไม่มีแล้วกำลังเริ่มจะลดน้อยแต่ว่ามันสมองยังดีอยู่นะเราสามารถจะนำมันสมองก็นำมาใช้อาศัยประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเนี่ยนำมาเพื่อที่จะมาประมวลเข้าหากันแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกคืออาจจะสร้างทรัพย์สินเงินทองมาอีกก็ได้อีกเพราะมันสมองของเรายังมีอยู่แต่ถ้า70 ถึง 80ความลดลงแล้วลดลงแต่ยังมีความคิดความอ่านอยู่นะมีความคิดอยู่ก็สามารถที่จะนำเรื่องราวต่างมาเล่าสู่กันฟังได้พอ80 90นะตอนนี้เลยเวลาพักผ่อนอยู่กับบ้านแล้วมันไม่ไปไหนแล้วอยู่กับบ้านเป็นเวลาพักผ่อนพออาจจะมีชีวิตอยู่หรืออาจจะต้องดับขันจากโลกไปก็อยู่ที่ว่าเราต้องสร้างเริ่มตั้งแต่เริ่มสร้างตั้งแต่อายุ20 ปีจนถึง80 ปีนี่เก็บประสบการณ์มาต่างๆถ้าอยู่ได้ก็อยู่แล้วอยู่จนถึง90 100 ปีอยู่ได้อย่างบางคนอยู่ก็100 ปีนะพยายามรักษาสุขภาพอยู่จนถึงนานๆเพื่อจะดูลูกหลานนี่ก็คือสิ่งที่เราควรจะรู้เรื่องแล้วก็ความรอบรู้นั้นระหว่างการที่เราเรียนเราต้องมีความรอบรู้คือ knowledge คือความรอบรู้สำคัญเราต้องเรียนเราต้องความรอบรู้ต่างๆบางคนมีวิชาติดตัวบางคนมีวิชาติดตัวก็คืออาจจะทำอาหารเป็นทำขนมเป็นนี่คือวิชาพิเศษที่ก็พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากการที่ค่อยๆทำมาจนกระทั่งเราสามารถที่จะรู้เรื่องวิชาการพิเศษนี่ก็คือทำอาหารเป็นทำขนมเป็นนี่ก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อทุกฝ่ายนะ
แล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้สำคัญข้อหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนคือโยมนะโยมต้องอ่านหนังสือได้บางคนเนี่ยบางคนเรียนหนังสือเรียนหนังสือตลอดทุกเวลาอ่านหนังสือเรียนหนังสือตลอดเวลาเพราะไม่มีคำว่าใครแก่เกินเรียนมีพระสงฆ์มีพระเจ้าบางรูปอายุ80นะคุณเรียนปริญญาเอกเรียนด็อกเตอร์เลยนะท่านเรียนด็อกเตอร์เลยคือไม่ได้อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ว่าเราจะมีมันสมองอายุ80ปีเรียนด็อกเตอร์แล้วก็จบเลยเรียนด็อกเตอร์จบนี่ก็คือก็นำมาให้โยมทราบนี่คือไม่มีใครแก่เกินเรียนแล้วก็ข้อสองคือใครๆก็เรียนรู้จากความผิดพลาดข้อสองทุกคนเรียนรู้จากความผิดพลาดไม่มีใครที่จะไม่มีความผิดพลาดถ้าคนที่ไม่เคยทำเลยก็คือไม่ผิดพลาดแต่ถ้าคนทำอะไรบางอย่างต้องมีความผิดพลาดนั่นแหละนำมาประมวลมาเป็นความรู้ในอนาคตจากการผิดพลาดแล้วก็ประการที่สามอดีตเป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอดีตเป็นแค่เพียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรานำอดีตมาเป็นข้อศึกษาของเรานี่ก็คืออดีตเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ประการสุดท้ายมีความรับผิดชอบที่ทุกคนสิ่งที่คนรู้คือความรับผิดชอบความรับผิดชอบนี่สำคัญทั้งคำพูดและการกระทำเกิดถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อคำพูดและการทำเราก็แสดงว่าเราเนี่ยไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้เกิดถ้าเรามีความรับผิดชอบก็รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้นี่ก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่เกิดถ้าเรามีความรับผิดชอบหรือมีการกระทำที่ดีก็จะได้การก็จะแสดงว่าเรารู้สิ่งที่ควรรู้นี่ก็คือเป็นเรื่องที่นำมาพูดคุยให้ญาติโยมได้ฟังวันนี้ก็คือรู้ในสิ่งที่ควรรู้บางอย่างโยมอย่ารู้เลยมันปวดหัวมากเรื่องของอะไรเราต้องรู้ในสิ่งที่ควรรู้ก็พอถ้ารู้มากยากนานนะโยมรู้น้อยก็พอรำคาญอีกเอารู้เท่าที่พอรู้เราก็จะมีความสุขเกิดถ้าเราไปรู้มากมันก็เรื่องเยอะเลยเรื่องมากมายมหาศาลเรารู้เอาพอดีเราก็จะแล้วก็สร้างความให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นอย่าไปรู้เรื่องราวของคนอื่นมากจนลืมเรื่องราวของตนเองขอขอบคุณโยมที่ตามในการเสียงธรรมคุณทอมมี่จากโมเจสโต Thank you very much for your join us for tonight ขอบคุณคุณพานฮอนจากสิงคโปร์แล้วก็ขอบคุณคุณศรีสุดาเจริญสติปัญญาขออนุโมทนาลูกสาวเมืองโคราชขอบคุณเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปกับลูกสาวเมืองโคราชแล้วขอบคุณเล็กจากประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณสุพรทิพย์จากประเทศไทยเช่นกันก็มีญาติโยมคุณเบิร์ตจากเมืองสันเสก็ติดตามท่องเน็ตจากเมืองสันเสมาจนถึงนครซานฟรานซิสโกครับเบิร์ตจากเมืองซานโฮเซจากลาสเวกัสคุณอัครชัยประกอบผลต้องท่องเน็ตมาจากลาสเวกัสมาแวบมาที่รายการเสียงธรรมวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกกราบขอบพระคุณท่านพระครูประยัติพุทธวิเทศครับเจ้าวาดวัด
วัดพุทธปัญญานันทารามเมืองแวนคูเวอร์ครับผมที่ท่านได้มีโอกาสว่านัดว่าจะมีโอกาสได้คุยกันออนไลน์สนทนาธรรมกันสักครั้งหนึ่งยังหาโอกาสจังหวะไม่ได้เลยนะแต่ละองค์แต่ท่านก็มีภารกิจครับเอาไว้สักวันหนึ่งนัดกันเลยต้องละทิ้งภารกิจอย่างอื่นเรามานั่งคุยกันคือมานั่งคุยกันท่านพระครูเรามานั่งคุยกันนั่งสนทนาธรรมกันเป็นธรรมะง่ายๆอาจจะถามตอบกันญาติโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจะได้ชมพระทั้งสององค์สองรูปซึ่งถ้าโยมจะถามปัญหาก็ถามได้โยมจะถามปัญหาก็ถามในรายการเลยบอกตอนนี้ท่านอาจารย์อย่างนั้นก็ถามนะก็มีอัตมาภาพของท่านพระครูประยัติพุทธิวิเทศท่านเจ้าวาดวัดปัญญาพุทธนันทารามกับเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาก็มีการนัดกันสักวันหนึ่งเอาสักวันหนึ่งเนื่องจากก็มีรายการเนื่องจากมีโปรแกรมพร้อมแล้วกับทางกระผมก็พร้อมที่จะคือมีโปรแกรมที่จะสตรีมยาร์ดเหมือนกันก็จะมีการคุยกันได้ขอบคุณคุณสุพรขอบคุณคุณชอยเชอร่าจากเมืองคูโบติโนแล้วก็ขอบคุณคุณเล็กคุณเล็กคุณยงยุทธนี่ก็ติดตามรายการเสียงธรรมวันนี้ก็มีการได้เข้ามาชมรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปสันปติโกครับวันนี้ก็ที่วัดวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณปุ้มปุ้ยนะวันนี้คุณปุ้ยวันนี้มาช่วยจัดสถานที่มาช่วยเก็บทำความสะอาดเก็บนู่นกันที่วัดพุทธประทีปก็ทำให้คือบางมาเก็บกวาดก็มีการนัดกันว่าเราจะนัดกันวันไหนขอบคุณเซลซ่าคุณเซลซ่าจากมินโซตาก็ติดตามรายการเสียงธรรมคุณเซลซ่าคุณเซลจากมินโซตาก็ติดตามรายการเสียงธรรมเป็นประจำแล้วขออนุโมทนาขอบคุณศรีสุดาจากเมืองริเวอร์ไซด์แล้วขออนุโมทนาคุณอัมภัยสังกัดยิ้มพันธ์จากเมืองเซาท์สันฟรานซิสโกแล้วก็ฝากความถึงเป็นคุณโยมสังเวียนแก้ดอกเล็กด้วยนึกถึงยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเลยแต่ว่าส่งใจไปก็สอบถามทุกครั้งนึกถึงคุณโยมอยู่แต่ว่ายังหาโอกาสไปเยี่ยมโยมที่บ้านสักไปเยี่ยมโอกาสก็จะไปเยี่ยมแล้วก็ขอบคุณคุณผ่องศรีออสตินที่ตามรายการเสียงธรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอบคุณญาติโยมที่หลายท่านที่ตามการเสียงธรรมวันนี้เวลาหมดแล้วอาจจะต้องขอบคุณสุภรัตน์จันทร์มาจากนครศรีธรรมราชนะแล้วก็ขอบคุณณรงค์เจโนวัฒน์จากนครซานฟรานซิสโกแล้วก็คุณนุ้ยจากริชมอนด์แล้วก็คุณวันเพ็ญจากนครซานฟรานซิสโกแล้วก็คุณจิตราจากเยอรมนีวันนี้ก็ติดตามรายการเสียงธรรมท่องมาจากประเทศเยอรมนีจนถึงนครซานฟรานซิสโกครับวันนี้เวลาหมดแล้วคงต้องขอลาโยมไปก่อนโยมอย่าลืมวันที่10วันที่จะมีการทอดเป็นวันสงกรานต์ทางวัดพุทธประทีปจัดการสงกรานต์มีการสอยดาวมีการก่อพระทรายแล้วก็มีการทอดพระป่าซื้อยานพระนาถวายวัดด้วยคุณโยมที่ติดตามรายการก็อย่าลืมแจ้งข่าวไปลูกศิษย์ทุกคนก็อย่าลืมตอนนี้เรามารวมพลกันร่วมจัดงานสงกรานต์ก็มีท่านประธานสภาก็คุณชะยืมสลายก็จะเดินทางมาเป็นประธานมาร่วมงานด้วยแล้วก็มีทางญาติโยมหลายท่านที่ทราบข่าวก็เตรียมตัวที่จะเดินทางมาร่วมงานในวันสงกรานต์โยมมาจากเมืองเฟสโนนะจะยกขบวนกันมาเลยวันกันยกขบวนกันมาจากเมืองเฟสโนเป็น10เลยเพื่อจะเดินทางมาร่วมงานที่วัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกโยมจากซานตาครูซโยมจากเมืองมอนเทเรก็จะยกขบวนมาร่วมงานสงกรานต์เอาละวันนี้คงต้องขอลาจริงๆแล้วขอลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกันขอเจริญพรอาภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาประจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภะลัง